Rōḷọk ñan 10 jebta in Matu, 5 eoon lukkuun ñan 15 eoon. Im jenaaj kōnono āinwōt ilo jeḷā ko im imminene ko ad. Ña juon, ilo eoon ṇe iṃaan, koṃ naaj jouj im itok ilo eoon ṇe kein karuo, eoon ṇe lukkuun im naaj āindein ḷọk ñan jeṃḷọkin. Matu 10 jebta, 5 ñan 15 eoon. Taitōḷ eo ilo eoon kaṇe ej ba, Ijjilōk eo ñan ro 12. Ijjilōk eo ñan ro 12. Jisōs ear jilkinḷọk ḷōṃarein 12 kōn naan in kapilōk kein. Koṃwin jab ilọk ñan āne ko, āne in ri aelōñ ko. Barāinwōt jabdewōt jikin kweilọk ko an ri Sameria. Ak koṃwin ilọk. Koṃwin ilān kwaḷọk naan in, aelōñ in lañ epaak. Jab bōk ippemi jāān gold, ak jāān silver, ak jāān kọpa ilo bōjọ ko ami. Jab bōk iien ilo ami ilọk, ak juuj, ak joñan, im ej juon bōke, ekkar juon ri jerbal ilo kijen. Ñe koṃij tōparḷọk juon jikin kweilọk ak juon bukwōn, koṃwin deḷọñḷọk im pukot ṃōn eo eṃōṇōṇō in karuwainene koṃ im pād ippān ṃae iien koṃij ilọk jān jikin eo. Eḷaññe armej ro iṃweo rej karuwainene koṃ, ami naan in yokwe en pād wōt ioer. Ak eḷaññe rej jab karuwainene koṃ, ami naan in yokwe en jepḷaak ñan koṃ. Kōj wōj ippān doon ilo 15 eoon. Kein men in, ilo raan in ekajet, Anij enaaj kwaḷọk juon ñan armej in Sodom im Gomorrah, eḷapḷọk jān an kwaḷọk ñan armej ro ilo jikin kweilọk eo. Irooj en kōjeraaṃṃan kōj ilo naan kein aṃ rekwōjarjar. Jouj im bar al ippān doon ilo 375 nōṃba. 375, Jeḷā eo Eṃṃan. Ikōṇaan jar kiiō. Ñan kwe Anij ḷapḷap Jemem ilañ, Jemem am ri-lọmọọr Jisōs Kraist, kōmij nōbar im kaṃṃoolol eok kōn eṃwiin ko kōmij kile kajoor im maroñ am ilo wāween ko otemjej. Kwōj Anij eo ebar ejjeḷọk ijellọkin. Kwōj kajoor ioon men otemjej, im ej aṃ men otemjej. Im eḷap unin bwe kōmin kaiboojoj eok im nōbar etaṃ. Eṃōj kōm jeḷā ke kwe ej am Anij im ebar ejjeḷọk. Kōmij itok kiiō ñan am bar juon alen kūr ñan eok kōn jouj im iọkwe im jipañ ko am reḷḷap. Kōmij kweilọktok ilo jibboñōn rainin ak ilo rainin ñan am kaiboojoj eok, kile wāween jouj ko aṃ ilo raan eo ak raan ko rej jeṃḷọk. Elōñ men ko kwaar letok ñan kōm ilo kōḷmānḷọkjeṇ ko aṃ kōn iọkwe eo aṃ eḷap. Eñin kōmij tōpar rainin. Im eḷap unin bwe kōmin kaiboojoj eok. Kōmij barāinwōt keememej ro otemjej kōmij koba ippān doon ilo jibboñōn in kab ro raar jab maroñ kweilọktok ilo iien in im jar kake. Ro rej ba ñan kōm ilo kien. Im kōmij barāinwōt keememej ro otemjej rej ruwaḷọk naan ro aṃ ipeḷaakin laḷ eo am kab ijekein otemjej ilo peḷaakin United States. Ro otemjej aṃ ruwaḷọk im ij jar kake er ilo iien in, kajjitōk kōn jipañ ko aṃ bwe kwōn kakajoor er ñan aer kwaḷọk kōn kwe im kajoor eo aṃ. Keememej rein me rej pād ippām ijin, eklejia in aṃ ilo Sacramento, United Church of Christ. Im kajjitōk bwe ilo am koba ippān doon kwōn barāinwōt letok ñan kōm Jetōb eo aṃ eo enaaj maroñ in tōl kōm. Kōm ar pād ijin ilowaan jet raan ko reiiet wōt ñan bar kakajoor doon ilo jerbal ko aṃ, eḷaptata rein me rej aṃ jodikdik in naan ko aṃ. Pād ippām kiiō ilo iien in im ij koba ippān doon. Ajeḷ iien in ñan kwe bwe kwōn tōl kōm im jipañ kōm ilo men otemjej. Kaṃṃoolol eok kōn eklejia in aṃ ilo Sacramento, rūkaki rein kab ri-kōrā rej jerbal ippāer, aolepen tikōn im kab kōrā rein jeran eklejia in, kab rein otemjej raar kobatok ilowaan ṃwiin. Kōmij jar im kajjitōk bwe aenōṃṃan eo aṃ en pād ippām ilo iien in. Kōmij jab meḷọkḷọk ro otemjej raar jab maroñ in kobatok kōn elōñ wāween ko. Bōtaab kōmij jar im kajjitōk bwe kwōn kobaik kōm ilo juon wōt, ilo am juon wōt bōro im juon wōt ḷōmṇak ilo kautiej eok. Āindein ilo iien in kōmij wōnṃaanḷọk ilowaan, tōl kōm ñan jeṃḷọkin program in am ilo jibboñōn in. Ij bar jepḷaakḷọk ñan am jino am kaṃṃoolol eok kōn aṃ kar maroñ in deḷọñtok ilo eklejia in kōn oṇaake im kōjparok ko aṃ ilo iaḷ ko am otemjej jān ijoko ipeḷaakin. Im kiiō kōmij jar im kajjitōk bwe kwōn pād ippām im jipañ kōm ilo awa in kōmij badikdik iṃaan mejaṃ im kabuñ ñan eok. Bar juon alen kōmij lewōj kōm make iien in am im kajjitōk bwe kwōn pād ippām im tōl kōm ṃae iien eo enaaj jeṃḷọk program in am ilo jibboñōn. Ilo etan Kraist Jisōs bar juon alen kōmij kaṃṃoolol eok. Jemam eo ilañ, en kwōjarjar etaṃ, en itok aṃ aelōñ, en kōṃanṃan an kilaṃ āinwōt ilañ, barāinwōt ioon laḷ. Rainin kwōn letok ñan kōm kijem rainin. Jeḷọk am ṃōrō ippām, āinwōt kōm ar jeḷọk ñan am ṃōrō ippām. Jab kadeḷọñ kōm ilo kapo, lọmọọren kōm jān enana. Bwe aṃ aelōñ, im kajoor, im aiboojoj indeeo. Amen. Ṃoktata ikōṇaan barāinwōt Kaṃṃoolol Anij. Āinwōt ad wōj jeḷā ke Anij ṃoktata, kōj otemjej tokālik im ña āliktata. Ij kaṃṃoolol Anij bwe ejjeḷọk ad kar kāālōt jān aer kar ioon doon āinwōt in im lo an aiboojoj iṃōn kabuñ in ad. Karōk ko an reṃṃan ñan armej otemjej. Kaṃṃoolol rikaki eo ilo an letok iien in bwe ña in bōke ilo etan im kwaḷọk ta eo imaroñ ba kōn aiboojoj eo an Anij im jouj eo an Anij, eḷaptata ñan kōj armej ilo ad jerbal ñan e. Ilo aō kōḷmānḷọkjeṇ kōn naan ko an rikaki eo ad, ij keememej iien eo kōmro ar pād ippān im ioone ilo Riverside jikuuḷ eo ad jikuuḷ ie. Im ejjeḷọk aō kōjatdikdik kein aō kar bar koba ippān ilo iien in, ak ej karōk im pepe ko an Anij through workshop in an jodikdik rein ad. Kaṃṃoolol Anij kōn iien in. Āinwōt ami kile im jeḷā kōn wāween katak ṇe ad ilo bulletin ṇe ad ilo jibboñōn in. Ilo ad naaj kōḷmānḷọkjeṇ kōn katak in ad ilo jibboñōn in, ij ḷōmṇak kōn aorōk eo an armej ro an Kraist. Im ilo katak in ad ilo jibboñōn in ej ba ambassador ro an Kraist ilo jarin rādik ro. Ambassador ro an Kraist ilo jarin rādik ro in. Ambassador ro rej ilōñtata ilo jerbal in kapilōk ak kobaḷọk ippān laḷ ko jet ilo aer kajjioñ bwe ren kobaik ippān doon bwe ren juon wōt. Im ña ij ḷōmṇak im tōmak jekaddik meḷeḷe bwe elōñ ad ambassador ilo aelōñ in Ṃajeḷ raar itok jān laḷ ko aer bwe ren kobaik kōjjeḷọk ippāer im ren kobatok ippād. Im eñin ej jerbal eo an ambassador ro ilo aer jerbal. Bōtaab ilo katak in ej ba ambassador ro an Kraist ilo jarin rādik ro in. Im jej jeḷā wōn ro rej ambassador an Kraist ilo jarin rādik ro in. Ke Jisōs ear jilkinḷọk 12, ewōr jet kalliṃur ko ear kalliṃur er ñan er. Kalliṃur kein raorōk ilo aer kar ilọk bwe ren kobaiktok armej ro raar jab maroñ in koba ippān Kraist, ak raar maroñ in ilọk bwe ren kobaiktok ippān Kraist. Ambassador rein rej bōk jerbal in aorōk eo me rej aikuj bwe ren ḷoor karōk im tōl im wāween ko otemjej ilo jukjuk im pād eo aer, ak eḷaptata ilo Kraist Jisōs. Rej jab aikuj kaarmejjete jerbal eo eṃōj jilkinḷọk er kake. Wūn eo in bwe ambassador ro an laḷ in rej aikuj bwe ren kobatok ippān armej ro an Kraist. Im ilo naan kein an Kraist ñan er, ak Jisōs ñan er, ear kwaḷọk jet wāween ko bwe ren wōnṃaanḷọk ilo aer. Juon, koṃwin jab ilọk ñan āne eo, āne in ri-aelōñ ko. Ilo bar juon wāween ba, koṃwin jab kōṃṃani men ko raar jab jilkinḷọk koṃ ñan e. Jab ilọk ñan aelōñ ko raar jab ba koṃwin ilọk ñan e. Koṃ ar jab ilọk bwe koṃwin ilọk ñan e. Ak koṃij aikuj ilọk ñan wāween appointment eo ami ñan ta eo koṃwin kōṃṃane. Ilo wāween aer mour im ta ko rej kōṃṃane ilo ṃanit ko aer im aolepen wāween kein. Kalliṃur eo an Jisōs, koṃwin jab ḷoor er. Koṃwin jab ilọk ñan jikin ko an ri Samaria. Koṃ jeḷā ta meḷeḷein naan in an Jisōs. Koṃwin jab ilọk ñan jikin ko an ri Samaria. Ilo Baibōḷ ej juon ba, jab ilọk im kobaḷọk ippāer ilo wāween mour im ṃanit ko aer. Jab ilọk ñan ippāer im ḷoor er. Eo kein kajilu ej ba, koṃwin ilọk ñan ippān sheep ko rej jebwābwe. Koṃwin ilọk ñan sheep ko rej jebwābwe. Sheep ko ejjeḷọk aer shepherd. Ejjeḷọk eṇ ej tōl er. Ijo koṃwin ilọk ñan eō. Kwaḷọk ñan er ke aelōñ in lañ etaak bwe ren pojak. Im eñin ej key point eo an Jisōs bwe ren bōktok armej ro me rej jebwābwe ñan Kraist. Bwe aelōñ in lañ etaak. Im ilo ami ilọk koṃwin jab bōk jabdewōt ippemi. Koṃwin jab bōk ṃani ippemi. Ak bar jabdewōt wāween ko me raorōk ippemi. Koṃwin ilọk āinwōt eṃōj jilkinḷọk koṃ. Anij ej jipañ ro ej kōjerbal er. Im ejjeḷọk ami inepata kōn men kein aolep. Kōj otemjej ri Kristian, ilo juon ak ruo wāween, jej rijjelōk an Kraist, rijjelōk an Anij ilo Kraist Jisōs. Jej āinwōt ambassador ro an Kraist ñan laḷ in. Kōj jej āinwōt ambassador ro an Kraist ñan laḷ in an Anij. Ñan bōktok armej otemjej ñan e, jabdewōt ro ilo laḷ in, jerbal eo ear bōktok er ñan Kraist. Im ilo wāween an Anij kōjerbal koṃ ñan ami bōktok armej rein, ej barāinwōt lewōj ñan koṃ jipañ ko im wāween ko koṃij ilọk kaki. Im ilo an kōjerbal koṃ ej barāinwōt lewōj jet wāween ko koṃij ḷoori ilo ami jerbal ñan armej ro koṃij itōn bōktok er ñan Kraist. Leḷọk ñan er wāween ko me renaaj maroñ in oktak jān wāween ko raar mour kake im ḷoori. Ak renaaj ḷoor Kraist im jilu kōnono kake. Innām kajjitōk eo in eḷap ñan kōj, kōj ro jej ambassador an Kraist ilo Jeran Rādidoon. Jej ambassador ñan laḷ in. Jej ambassador ñan laḷ in an wōn? Eḷaññe jej ambassador ñan laḷ in an Kraist, ewōr wāween ko eṃōj letok ñan kōj bwe jen kōṃṃani. Eḷaññe jej ambassador ñan Kraist ilo Jeran Rādidoon in, jej aikuj bwe jen tiljek. Jej aikuj bwe jen tiljek ilo wāween ad ilọk ñan armej ro Kraist ear jilkinḷọk er, jilkinḷọk kōj ñan er. Kōj jej barāinwōt ṃōttan im eṃōj ad deḷọñḷọk ilo elōñ wāween ko ilo laḷ in, eḷaptata ilo jar in an United Church of Christ, ak laḷ in an ro ri Kristian. Im ilo wāween in jej kaṃṃoolol Anij bwe Jaar maroñ in kobaḷọk ippān laḷ eo an ri Christian ilo laḷ in. Jej barāinwōt member in Pacific Conference of Churches, ak laḷ ṇe me eṃōj an koba ippān doon an ro ri Christian. Ebar bwe jaar kobaḷọk ippān laḷ in ilo laḷ eo an ro otemjej rej tōmak ilo eklejia ko an Christ. Jej barāinwōt kobaḷọk ippān Pacific, aolepen Pacific Conference of Churches. Im jej barāinwōt form e kōj make ippān aolep ri Micronesia. Im rainin jej koba ippān doon ilo Micronesian Conference, United Church of Christ. Bar āliji katak in ad ilo jibboñōn in, jej ba ambassador ro an Christ ilo jarin rādidoon in. Jarin rādidoon in an Christ. Im eḷap an aorōk ilo tōre in jodikdik ro ad ilo state rej kobaḷọk ippān doon im kajjioñ kajutak er make ilo aer kaḷapḷọk naan in Anij ilo United States. Im ñan ad itok ñan lale jeṃḷọkḷọk wāween jerbal kein ad. Ewōr aō naan in, ña make ewōr aō naan in kobaḷọk ilo wāween kein. Āinwōt ke eṃōj jitōñ eō bwe ña in ri-kapilōklōk an youth rein an Ṃajeḷ ilo United States. Ilo ad itok ñan United States, ilo ke elōñ wāween jipañ ko rej itok ñan kōj. Ilo iaḷ in kabuñ, jej maroñ in deḷọñ ilo jikin ko jaar jab tōmak ke jenaaj kar maroñ in deḷọñ ie im jerbal ie. Im ilo ad pād im kobaḷọk ippāer, rej barāinwōt jipañ kōj ilo letok aikuj ko ad, ta ko jej jab maroñ. Im ñan kōj make ro me jaar itok ñan ijekein, ej barāinwōt jeḷā, ak ej bwe jen jeḷā im eñjake ta ko kōj ro jaar itok ñan ijekein. Im ilo ad pād ijekein, jej āinwōt ambassador ro an Christ ilo United States ak ijoko otemjej ipeḷaakin. Im ej kaṃṃoolol Anij ilo an kar kōmaroñ kōj bwe jen maroñ in diwōjtok jerbal ippān rein me ṃōttad ilo United States ak Hawaii Conference, jarin rādidoon in. Im jej kaṃṃoolol Anij kōn jipañ ko an reḷḷap ñan an kōtmāne kōj. Im jen jab meḷọkḷọk bwe kōj jej ambassador ro an Christ ilo elōñ wāween, kōj ro ilo jarin rādidoon in. Im ilo ad itok ñan ijekein, jej lo aolepen jipañ kein an reḷḷap ñan kōj. Im jipañ kein an Anij ilo Kraist Jisōs ej kōṃṃan bwe aolepen wāween ad pād ijekein ren eṃṃan. Jej lo wāween ad pād ilo jikin kein, ejjeḷọk ad inepata kōn jabdewōt, bwe kōnke ej pād ilikin āinwōt ear jilkintok kōj ñan ad jerbal ilo United States in. Bar juon alen, ij kaṃṃoolol Anij kōn wāween kein ear kōjerbal kōj ilo ad ḷoor naan im karōk ko an ilo Nejin Jisōs Kraist. Ñe ij katak ad ilo iien in, jemaroñ wōnṃaanḷọk ilo an. Jenaaj wōnṃaanḷọk im kōjeṃḷọk iien kabuñ in ad ilo 298 nōṃba. Ej itok iien kabuñ in ad im kapeñḷọk naan ko rūkaki in ear jiroñ kōj ilo rainin. Bwe jen kwaḷọk naan eṃṃan kōn debwe. Kōn an kanooj in eṃṃan naan eo. Ejjab kōn wōt ñan kōj ilo tōre in ak ej juon naan eo ekadik relevant ñan kōttōpar kein ad wōj ilo eklejia ko ad ilo aelōñ in Ṃajeḷ. Im ñe imaroñ kajjitōk ippād wōj ilo ad kobaḷọk ilo naan eo im jouj jen jutak im kōjeṃḷọk iien in kōn al ṇe raar kwaḷọk. Jouj im jutak aolep. Irooj Jisōs Kraist, im eḷap an Anij, im kōṃṃan Jetōb Kwōjarjar armej aenōṃṃan. En buñḷọk ioon otemjej, jān kiiō, tōprak ioon indeeo. Amen. Irooj.